Octobre. Avec, sur l'épaule, ses nocturnes corbeaux, et le baiser autour des seins, et ses roses dernières. La madone des soirs surgit au coin du bois. Et les flûtes pleurent, et les hautbois, et les corps d'or dans les échos des bois pleurent. Et les appels de cloche à cloche s'entrecognent de village à village, sur les hoches, et les bêtes dans les fermes bousculent, leur choc d'abois contre les murs du crépuscule. Et sur la plaine infiniment d'automne, prennent l'essor les lourds corbeaux de la madone. La madone des bois d'automne, avec ses crins feuillus et roux et ses manteaux bordés de houx. La madone des soirs et des tempêtes, règle la chute et le courroux, rostre ouvert des corbeaux fous. Comme des pans de braise ouvrant leur queue, les feux là-bas brûlent au fond des âtres et dessinent aux murs de plâtre des attitudes en ombre bleue. Quelques fermiers, les pieds croisés dessous leurs bancs, fument et se taisent paisiblement, leur face en or tournée aux flammes. Et seul s'entend le va-et-vient des femmes, en saboulure, autour des tables, et le pesant et lent mâchonnement des bœufs couchés dans les étables. La madone des soirs et des tempêtes commande au vol et au courroux, rostre ouvert des corbeaux fous. Les blés dorment au fond des granges, et leurs barbes comme des franges remuent au long des poutres plates. La poussière d'entre les lattes descend sur l'air et la recouvre. En un grand nid de foin vermeil, le chat s'étire et ses griffes s'entr'ouvrent, nonchalamment à travers le sommeil. La madone des soirs d'automne éclaire avec de grands flambeaux le vol au loin de ses corbeaux. Sur les routes, vers l'horizon, par leurs fenêtres, les chaumières ouvrent les yeux en pleurs de leur lumière. Le vieux village, avec l'église au bout, monte jusqu'au vieux Christ, debout. Main ouverte sur sa butte fendue, et le silence et la tranquillité par à travers l'éternité, vers les terreaux couleur de cendre, de ses deux mains immensément tendues, semble tomber et se répandre. La madone des soirs et des mirages grandit soudain en cris d'orage, et ses corbeaux bruyants et lourds, sur les chaumes de bourg en bourg, ainsi que des marteaux, font rage. Des nuages dont les visages passent, fendus d'un seul éclair, une fuite giflée à travers air de feuilles d'or et de branchages, un vent qui brasse à main énorme la cime au loin des chênes et des ormes, et brusquement, comme un arrêt, du ciel entier autour de la forêt. À cet instant fugace et de détente, la madone des soirs à ses corbeaux commande. Des troncs de haut en bas cassés, comme si lors d'un glaive on avait traversé l'écorce encore fumante, éclatent et s'abattent. Des chaumes roux soudainement en feu s'ouvrent par le milieu à la meute passante et volante des flammes qui clament vers l'horizon cuivreux. Le fleuve bout à gros remous contre des capes de limon roux, et nous entre eux ces flots de boue. Des vols ramants d'oiseaux sont culbutés dans l'eau, la tête en bas, à coups de faux, et les tangans navires, avec des bruits qui les déchirent, le phoque claquant et se gonflant à faux, chaville. Et c'est ainsi, sur terre et fleuve, toute la haine qui s'abreuve de la madone en or d'automne. Et c'est ainsi, sur terre et mer, l'automne au loin qui, le soir, sonne, à clairon noir, le pâle hiver.